Hello Karbi Anglong, non netum arong pen kaselam lenai abang lo. Alangli helo yo, la alangli ke chepaduk o, lapen alangli ke arloso sitame enlang, lapen alangli arong ke dak Bichri Tisso arong amat lo. Lasi nanglitum sitame alangliphan jongsi kenangji pulote alangliphan phone nang call ik damnon, alangli number sitame neli la neli YouTube along sitame neli bipo lipo. Lapen nangli men nangchethan ik tha. Nangli men he? Neli men he Nihidam Pheko. Son Pheko. Alangli men ke nangchethan iklo, Ahidam pusi nangthan tun rong lo. Lasi nanglitum sitame ansose nanglangdun iknon, lasi non lo yo. Lapu ingnek hingpo, cholong mo, cholong mo. Abang dei lake. Lasi nanglitum mo alangli chepaduk o, kai ta lo, kai ke ta he. Yo, yo, yo. Ke ta he. Joy joy pensi ko-ansi. Ya. Oh, di lang no. Alangli telan letip yo, bason sitame ka, police sitame si thek o, lapen arloso le duk te ansose si thek thek chet lang bon alangli ke. Ek lo neke arloso ong ne. La yo. Kya baat hai pu ko ke bang koson ne ke pemathaji la bang yo. अभी तो कोई भी नहीं जानता है ना, इसलिए पूछ गया है भाई। Lasi alangli Ahidam mo dei. Lasi pini a-video ke la-ansi kangtong iklo, lasi nanglitum a-video jongsi langmesen pote like, comment, subscribe iknon lapen ansose subscribe pen ansose pachethangpo pusi, ansose subscribe po pusi neli thelo.